Misomi pano pamulali watu. Pano Bangwe ground, Bangwe stadium. Bamene bali kamute wa matimu awiri. Bali Karonga United, komanso Bangwe All Stars. Matimu amene walero bamene akukwangula kukeda mutene mu Super League. Lero nge tili pano tikupasira china chilichonse chokuza masewera amenewo. Eya ndiye tione kuti oluza ni ndani, ogonja ni ndani. Koma lero tikufuna tikupasireni masewera amenewo kuchokera ku Malawi Watu YouTube channel. Ndiye mukhale pompo musatiyeko matimu ayamba kulowa. Matimu ayamba kulowa. Anduso ndi mmene mukuoneramu osachedwa apa masewera amene apa akuyamba. Ndiye inuyo musatiyeko tikupasirani china chilichonse kuchokera ku Malawi Watu YouTube channel. Musalephere kumapanga subscribe, kupanga like, kupanga share, komanso kupanga comment. Kuti tione kuti kamutemu chamene wa Super League wathabwanji lero pa Bangwe stadium. Tikhale limodzi.
pano pamene sono ikumenyedwa penalty yachi namba yes Agores Bangwe All Stars 3.
Yes bro, ticheze nani? Okay. Mpira ndio wapi? Mwapambana. Sangalo jana njoka. Chabu. Apart from man of the match. Mukumba banji. Ndio sanga sasa ndio wewe na mfano. Kuna ile sana kwa alikuwa man of the match. Ndio the match. Sasa ndio sasa. Okay. Chabu. Ndimene tuzatera pano papa chiwembe ground. Kuzatenga man of the match. Joe play. Yes. Amene ndema yamugani Morgan. Amene ali man of the match lero. Pamene kukwangula kumaliza kukheda Super League lero. Mwatera pa namba jana? Number 6. Atera pa namba 6. Ndikuti ali mu top 8. Chabwe. Ziko kwambiri. Ziko. Acho. Aha. Kochi. Lero tumawira 3-0 pano pamene simukumaliza Super League. Sangalo jana njotani? Sangalo jana ndichachukua basi. Ndoko kwambiri. Not ndeka. Ndichakana pale yose yatu. Ndipo tukamika mlungu zimene watishia papa. And tutakaza kwambiri vini community yose yako baba. This is their team. Aha. Ndipo kuna osakala kwambiri. Chabwe. Koma ulendo umene utimati tungofika. Ulendo munabuyamba ndipo mausiliza lero. Mwakumanazo utani ngati mwanjira imene. Nali zambiri matima mbili nali mpira. Ali samadi mbikira. Kwa sababu kwa stage ya Nyamata unesa msimu uli mbikira. Uzipereka kufera timu. Oho, ndito. Chabwe mukuyembekeza jani nthawi imene ikubwerera iyi. Season imene mukubwera mukuyembekeza zotani. Tipanga maplan tikhala pansi kwizana tikugana community plan. Pano kuti patingosangala kuti ndeti khala pansi tikuzana kumene zimetina panga. Chabwe. Ndito. Mbele mudimete majuza ndikoje. Ziko kwambiri koje. Ndatokoza. Ndatokoza kwambiri. Ziko kwambiri. Tuna zabwino zonse. Ziko kwambiri. Ziko. Thank you. Haya. Mungaruzi zotani. Game inaimva ngoma kwambiri. Game inali bwino ife mongana mu ghetto. Chichose chinali bwino 3-0. Tamenya kukarongawo. Akisikapita kwawo amakhia amatimpusisa. Koma lende apa ngazinthutu. Ausati masewera. Mwina ni maora na mene mungalimbikise timu yanu siku lalo. Ifati beti ngalimbise timu yathu chonena kuti anthu amene muli ku UK ka ku South Africa kaya kuti support ni Bangwe Stars. Ipase ni support ni drama. Feri sabujeni timu hii ama ipanga sponsor ni mtu mmozi jika. Ndeta thandizaniso nena inu ni drama. Mwithandize timu ndi yabwino. Pa Facebook kuso ikupeze kaso. Pa YouTube ikupeze kaso. Kungapanga Bangwe Stars. Facebook mutipeza. Bangwe Stars www.com. Mwina mungalimbikise masapota zotani siku lalo. Mungalimbikise masapota maora na siku lalo. Masapota sako angoona timu hii yatokera kuana ukuyabwera kufumariki kama tapezekati pa namba 6. Angoona timu hii yabwino kopsa. Ndiye timu ya masawera kuti asije meya Bangwe Stars kafika namba. Tatuzeni zina ndipo mutuze sodi siku lalo chimwe chanu ndi Jordan ngotenga siku lalo magonjesa ndi 2-3-0 zina anga ndi mphaso jika siku lalo ndi chisangalo kwambiri agonjesa Karonga 3-0 zina akakwana 7 apulumusa atokoza mafuna 7-0 komano apulumusa ndi chimwemwe kwambiri wakati mwimene yangola kumene mu Super League season yoyamba yatira pa namba 6 Mabangwe. mwamaliza ligi kumaso ndikupambana 3-0. Chisanga ndichantingwa patali kwa chona kuti ngati Bangwe Stars timu yamba kumene kula mu Super League yukatira pa namba 6 kuonjezera pamene po 3-0 kuimenya Karonga ndipo zangochepa zinakakwana usiku okha mazone hapo. Ndani ndichisanga chachikulu kwambiri pokama Bangwe ali mu ligi pa namba 6. Pa namba 6 apa ngaso uje ni maintain social position yatu 6 imene tinali kuyambira imene timayamba 7th round takakamira mpaka ndatera pale pamene
top 8 season yamwe. Mungomenya. Chabwino mmene malo wa Super League mayembekezera kuti mukoza kuzakhala pa namba 6 kapena za muchitika muli mkati mwa ulendo umene. Ine tunafuna kutenga Super League. Zango vuda kuti panazo pinga zuri zitatu kumayambiriro kuti. Vanhu vafuna kuchinyamula chimene chii. Nanga tizingombera mmanja bulesi takandika. Ai. Kumapikisana nawo so nanuso. Kumaka ndizolinga zimene mukulowera ligi. Chabwino. Takondo kwambiri ino ticheza nanu zambiri kuti tizaziwa kuti Bango All Stars ndi chani. Nanga ikufuna ipange chani. Ziko kwambiri. Ziko kwambiri. Nakunyadira. Ziko kwambiri. Mabango! Ababa zikuta samune zatu. Niwape kukonda kwambiri ngaba Bangwe. Ndio ni monyada Bangwe. Kuna monyada. I know.